Hei hei, Siim siin. Esimene lahutamine selja taga, läheme lahutamine kaks juurde. Võtame nüüd suuremad numbrid, rohkem numbrid. Võibolla alguses on hirmu äratavam, aga Marta saata hakkama. Alustame siis sellisest arust nagu 10 miinus 8. Pange video kinni ja mõelge, mis see vastus võiks olla. Nii, olite tagasi. Mina võtsin nüüd arutamiseks siin arvutelje. Kannan siin numbrit 1-10. Tasapisitel jäävad meelde ka Mart nüüd väga lihtsad arvud, sellepärast, et säästab väga palju kirjutamast. Ühesõnaga võtame nüüd siin 10 ja nüüd me peame minema noole vastas suunas. Nool läheb siia poole, peame siia poole minema nulli poole. Väiksemaks ja hüppame siis 8 korda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja vastus on siin. 2. Samamoodi võib kasutada seda loendamise moodust, kui me nüüd joonistame kirjalt siia, joonistame palle. Peab hulkased joonistama. Ja nüüd me võtame 8 vähemaks. Me joonistame 10 palli ja me võtame 8 vähemaks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja nüüd loeme kokku, mitu alles jäi. 1, 2. Ja see on see sama number, ikka see veel süsteem töötab. Nii. Aga vaatake, mis nüüd juhtub. Siis kui me võtame siis suured numbrid. Võtame näiteks 35 miinus 5. Nii. Pange pide kinni, vaadake, arutage järgi ja siis vaatame koos tulemust. Nii, tulite tagasi. Nii, võtame jälle, tekitan siia maagiliselt ühe arvutelje. Ma alustan, tähendab, otsin nüüd mingi, panen kuskile keskile 35, et kuna me ühest ja kahest alustada ei saa, sest meil on nii palju punkte siin. Ma valisin, et see punkt on 35 ja siis lähen vähemaks 34. 33, 32, 31, 30 ja 29. Nii, ja suuremaks tõenäoliselt ei ole vaja kirjutada, no ma panen siia ühe numbri, sest et me peame väiksemaks minema. Ehk siis me alustame kõigepealt siit ja nüüd peame minema 5 väiksemaks. 1, 2, 3, 4, 5. Vot. Tulemus on 30. Kirjutame julgelt selle siia. Nii. Aga nüüd, kui me mõtleksime, et prooviks seda sama meetodit kasutada, seda loendamise meetodit, joonistame siia hulga palja. Et peaksime joonistama 35 palli. Ma ei tea, minul sellist viitsimist ei ole praegu. Et kui sulle meeldib palli joonistada, et sa võid selle proovida läbi teha selle meetodiga ka, aga ma jätan selle siin kohal vahele. Kuna mulle ei meeldi 35 palli joonistada hetkel. Samamoodi jääb mingi hetk... Okei, võtame nüüd... Kohe räägin ühest teistest ka, aga võtame järgmise arvutelje ja võtame arvutuse näiteks 68 miinus 35 näiteks. Nii, võite video pausi panna ja mõelda ja arutada välja siis, mis see vastus võiks sellele olla. Nii, tulite tagasi ja nüüd, kui me nüüd lähme selle sama meetodi juurde, mille arvutelje meetodi juurde, nüüd proovime seda asja siin kirjutada. Et kuna me lähme väiksemaks 68, kirjutame siis 68 ja kõige suurema juurde. 68, 67, 66, ma siis kirjutan nüüd ära. Aga ma arvan, et sa juba saad aru, et mul jääb ruumist puudu. Vaatame, mitmed on jõuame. 59, 58, nii, 57. Nii. Ja nüüd hakkame siis tegema hüppeid 68, 68 ma märgin siis ära siin. Oli see punkt. Ja nüüd kui me sellest maha võtame midagi, proovime
Proovime siis hakata taha poole hüppama. Nii. Üks. Peame 35 korda hüppama. Siin number on 35 lahutatud. Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, üheksa, kümme, üksteist, kaksteist, kolmteist. Jõudsime siis ära kirjutada selle arv telje peal 68 miinus 13. Ja selle vastuseks on meil 57. Nii, ühesõnaga siis mina siin vastuseks 57. Aga see kuidagi ei tundu loogiline. Et kui me võtame lihtsa arvutuse, võtame 8 miinus 3. 8 miinus 3. Siin arv telja peal võtame 3, 1, 2, 3. Ehk siis me saime selle, võtame ainult seda teist arvu vaatame. See on siis 5. Ehk see arv 5. Miks me 57 saime? Siin toimub midagi väga viidrat. Ühesõnaga, vaatame tagasi arv telja juurde. Et kui ma hakkasin tagasi, tulen 57, 56, 50... Kas sa leiad vea üles? 54, 53, 52, 51, 52... Ahaa, näed. Ma olen kirjutanud kaks korda 61 ja 62. No, ma arvan, see on väga illustreeriv näide olla selle kohta, et miks see arvutele meetod halvaks hakkab minema. Siis kui me väga suured arvud... Noh, peale selle, et me üldse ei jõudnudki selle 35, mille juurde me tahtsime jõuda, ma saan ainult 13 tagasi võtta, pluss sellele, et siin numbrite kirjutamisel ma tegin vea. Ühesõnaga, ma siis tutvustan teile ühte teist meetodit selle ebaõnnestumise baasil. Selline katsebaasil. Et kirjutame uuesti, kirjutame natuke teisel kujul siis 68 miinus 35. See on siis, kindlasti tuli meil sulle meelde see, kuidas me liitmisel üles kirjutasime need asjad. Kirjutasime sarnaselt, et on üksteise allunud. Siia kirjutasime liitmise all plussmärgi, nüüd ma kirjutasin see miinusmärgi. Ehk siis see on mingid sarnasused. Nii, aga kuidas see süsteem toimub? Et esimesena vaatame ühekohaliste arvude juures, siis need on siis 8-5, need on ühekohalised. Ja siin on siis kümnend kohal. Nii. Ja arvutatakse siis, kõigepealt võtakse need, ma kirjutan siis punaselt teen siia, et esimesena võtame arvutuseks selle ja teiseks võtame arvutuseks selle koha. Nii, ja hakkame siis arvutama, kõigepealt võtame siis siit, ma kirjutan siia, see eraldame selle, et see oleks nagu aru saadav, et on eraldi. Nii, on siis 8 miinus 5. See on siis üks tehe, siis teine tehe, mis me peame tegema, on siis kümnend kohalistel, on 6 miinus 3. See on 6 miinus 3. Nii, võtta nüüd video pausi peale panna ja seda nüüd läbi arutada ja siis vastuse kirjutate siia. Et 6 miinus 3 kirjutate siia ja 8 miinus 5 kirjutate siia. Siis vaatame, mis vastuseks. Ma siis pangan korra pausile. Nii, ja nüüd mina arutan... Kuna mul on see meeles siin, noh, siit teile pealt ka saab vaadata, et 8 miinus 5 on siis 1, 2, 3, 4, 5. Ehk siis kui me vaatame, andsin need nagu ühend esimesel kohal olevaid arve, siis ehk siis 8, 7, 6, siis on see arv on siin 3. Nii, ja 6 miinus 3, me saame siit ka vaatama, et nad siin 6, võtame 3 alla, 1, 2, 3, on ka 3. Ehk siis julgelt võime kirjutada nüüd selle arvu siia ja selle arvu siia. Ehk siis vastus oleks 33. No said ka sama vastuse. No said või saanud, tubli olid, et proovisid. Nii, aga katsetame sama meetodit veel nüüd ühes teises näites. Nii, võtame 87 suur arv. Ja see juurde kirjutame nüüd kohe alla, et kui me teame, et see võib keeruline olla. Ja lahutame sellest 22 maha. Nagu eelnevalt rääkisime, siis võtame kõigepealt need arvud,
lahutame need arvud. See on 7 miinus 2. Ja siis järgnevalt lahutame need arvud. See on 8 miinus 2. Nii, ma ei hakka arvudelge siin joonistama, et oleme nutikad ja te kindlasti arvutage ise välja. Aga ma siis panen vastuse on 5 ja 8 miinus 2 on 6. Ehk siis see 5 tuleb 7 miinus 2 alla, see on 5. Ja 8 miinus 2 alla tuleb 6, tuleb siia. Ehk siis saime vastuse sellise. Aga kontrollime, kas see süsteem töötab ka mingite väiksemate numbrite puhul. Võtame näiteks, võtame 59 miinus näiteks 8. Nii, katsetame. Võtame, kas me teeme mingi arvutelge ka siia kuhugi. Nii, arvutelg. Nii, siin on siis 59, 8, 57, 56. No 8 ei ole nii palju, et me eksiksime. Nüüd ma üritan mitte korrata. 53, 52, 51, paneme veel edasi. Ja 50. Nii, ja alustame siis, üritame joonemeetodit, vaatame, kas me saame õige vastuse. 59-st tuleb ära võtta 8 tükki. Ehk siis meil jääb 8 tükki vähem kui alguses. 59 on siin. Ja nüüd hüppame 8 korda tagasi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nii. Ja vastus on 51. Kõrtan kohe see 51 ära. Nii, aga nüüd, et kontrollida seda, katsetame seda meetodit, mis me siin üleval kasutasime, et kõigult võtame need kaks ja siis paneme, arutame siis need kaks. Ehk siis siin 10 kohal on meil 5 miinus mitte midagi, ehk siis see 5 tuleb siia, ehk ma kõrtan siin veel üle, et on teised meetodiga ka sama vastus saadud. Ja võtame teisena, võtame 9 miinus 8 ja see võrdub palju, jee, 1. Ja kõrtame ühe siin ka kõrtame üle. Ehk siis need mõlemad meetodid antsid sama tulemuse. Aga ma veel kord mainin ära, et see arvutelge meetod võib teilt alt vedada, nagu ta siin mind eelnevas näites alt vedas.